Hi guys, welcome back to my YouTube channel bersama aku Maria Pinkan. So today it's another prank video. Jadi hari ini adalah video prank lainnya. Berdasarkan judulnya, aku yakin pasti kalian semua udah tahu what exactly I'm going to do today. Apa yang aku lakukan untuk video hari ini ya. Aku rasa untuk prank video ini aku harus membutuhkan tenaga yang lebih banyak daripada video prank sebelumnya, karena ini juga harus melibatkan acting. Jadi korban prank hari ini adalah ibu aku untuk kedua kalinya. Sebelumnya adalah adik aku, and today's video aku bakalan prank ibu aku sendiri lagi. Jadi ceritanya tuh aku kayak batuk-batuk gitu, terus tiba-tiba darah keluar dari mulut aku. Actually dari tadi pagi aku udah telepon ibu aku bilang sama ibu aku kalau aku nggak enak badan, aku batuk-batuk terus dada aku sakit, karena nggak mungkin kan tiba-tiba aku batuk darah gitu aja tanpa ada keluhan sebelumnya. Kalau aku rasa nggak enak badan gitu, nanti cepat ketahuan kan kalau aku buat prank. So di sini aku udah punya darah palsu, aku beli di Shopee. Dan aku kayak pura-pura makan, terus aku bilang aku lupa ambil air minum. Aku pura-pura kayak aku ambil air minum, padahal aku ke kamar mandi untuk taruh darah ini di mulut aku. Oh my god, aku nervous banget, aku gugup, aku takut nggak jadi. Soalnya ini aku harus acting guys, harus acting. Oke, semoga prank ini berhasil guys, wish me luck. But before I start with this video, jangan lupa untuk subscribe dulu di YouTube channel aku dan like video ini kalau kalian suka. So, okay, without any further ado, let's just get it started. Oke, mari kita telepon. Aduh, deg-degan aku. Oke, kita telepon ya. Ayo bikin apa? Wafer. Motong. Lapar. Apa? Oh, baju kaos. Masih ada Len. Mama tuh pakaian dijaga. Mau makannya? Ya. Ya, makan. Makan apa? Terus udah kita harus ngapain nih? Aduh. Badan sakit. Kalau toko sudah datang lah. Terus beta sih tahu kayak belakangan ini beta batuk berdahak terus. Batuk dahak gitu. Mari minum es dong. Dada sakit. Minum es, makan dong. Baru pagi-pagi. Nah, ini saya tenang, karena kalau pada tenang. Ada berempem param. Mama puasa kerja yang ini. Mama just jarang minta aja kemari lah. Beda cantik seng mah. Cantik. Oh, sini cantik sih geropan. Tahu apa? Aduh, dada sakit mah. Pakai untungan ini udah nggak ada sisanya. Mama tambah per bayar, kirim masih per bulanan tuh. Yang makanan yang enak ah. Ma? Ya. Apa nak? Itu kayak Mama tahu sih kayak mama batuk sampai mama kepala rasa basar begitu. Hah? Babat Batuk sampai? kepala kayak bangka, aduh betul kayak kepala sakit mang. Terus istirahat. Kalau
istirahat na. Kepala sakit. Aduh, dada sakit. Aduh, kayak mau muntah begitu, mau batuk. Ini mana ada jeruk? Aduh. Jeruk nipis lah ini. Jeruk nipis sana. Berarti ada jeruk nipis, Pak. Aduh. Jeruk nipis sana lah ini tuh. Kemarin betul ini sama tulis 11 Januari 2020. Mama, betul kepala sakit. Kenapa? Aduh. Apa minum air hangat, Kak? Ini itu ada jeruk nipis dari sini itu. Aduh, sabar, betul pi ambil ini dong. Ambil apa? Air minum dong, sabar. Pendek. Mama! Coba. Mama! Jangan nangis. Mama! Coba. Bagaimana? Mam! Aduh, kagak ketemu cowok, Mama! Ya. Masih sabar. Sabar, kan? Yang paling. Sabar, kan? Sama-sama saya. Minum air hangat. Kenapa marah? Kita gak ada muka apa-apa, aduh! Udah, Mak! Berdoa. Berdoa. Kenapa itu siapa saya? Mama! Yang panik. Mama! Agak duduk deh! Panas dalam, Kak. Minum air hangat. Mama, kalau TBC gimana? Sabar dulu. Itu karena musik sukanya. Hidup. Hidup. Setiap hari deh, Kak. Hidup itu kan dekat ini. Hidup dekat aja. Masa ada 3 orang potongan, ada penyakit itu di mana? Tapi sudah selesai enak banget dari tadi malam. Terus ini mau dalam menikah semua itu, Kenapa darah keluar dari mulut? ya? Tapi kenapa darah keluar dari mulut? Coba. Oma, Mama. Ya? Aduh. Siapa mana? Paulina. Habis itu panik nanti. Tapi kenapa batuk? Ada nih, darah kamu keluar. Kenapa? Aku kamu itu perjalanan, Mama. Karena apa lagi? Itu kalau botol flu itu toh? Tinggal, masih air panas toh? Nah, sih kalau ada minyak putih, biru. Kamu kan minyak kayu putih. Ini rokok sedih dada itu nah. Apa tuh, Ma? Iya, itu karena hidung ini itu. Kita ketahui flu. Aduh. Nah, Begini kah? gak usah di dada itu.
Coba kalau batu turun begitu, ada garam kasar tuh lagi kan, campur tangan tidur begitu. Atau bawang merah gitu. Ikan, bawang merah tuh, bawang merah, campur dengan minyak sedikit lah. Maksudnya ini maksudnya lele. Maksudnya tunggu bawang merah. Tapi sing masuk rumah sakit toh. Sini. Paulina. Ya. Kau mau apa? Ma. Berdoanya kan. Jangan kasih tau, jangan kasih tau Paulina. Udah ada sakit, Ma. Gak usah banyak putih sudah, tidur sudah. Itu belum makan. Makanya kamu lihat memang datang. Makan tuh bikin gula panas dan makan kan, minum kan. Ya. Mama, Mama, itu mau nangis. Mama tahu sih. Apa? Selamat Anda kena prank. Anda kena prank. Yeah, we did it. Oh. Oh my god, it's twice. You prank me, okay? It's twice. I hate you. Kelihatan bagus, kelihatan nyata, Seng. I hate you. Oh my god. Kelihatan kayak nyata, Seng, Mama. Mama kelihatan kayak nyata, Seng. Nyata. Berarti acting bagus toh? Namanya orang tua kan khawatir dengan anak-anaknya seperti itu nanti disejuang. Oke guys, jadi ibu aku akhirnya terkena prank untuk kedua kalinya. Lina tahu Sing tadi kita prank apa? Dia Sing tahu kah? Kalau dia meninggal, mama bisa tidur 1 hari. Repot sekali-sekali lah. Binatang masa disuruh prank kucing? Oke guys, jadi prank ketiga berhasil. Pranknya berhasil guys. Apa perasaan Anda ketika di prank? Are you kidding me? We did it. Anda kena prank. Makasih guys, udah nonton video ini. Mama bilang jangan lupa subscribe. Ya. Bilang jangan lupa subscribe. Hello guys, don't forget to subscribe Mari Afrika YouTube. Okay. Like and comment. Jangan lupa share ke teman-teman I hate you, Bingku. I hate you. Oke guys, setelah ini aku akan berurusan dengan ibu aku karena dia marah kayaknya. Walaupun dibalik senyumnya aku yakin dia marah. Oke guys, makasih udah nonton video ini. Bye bye.